Apo? Sakit gigi, sakit hati. Sakit hati. Besak ini wong ngamen ini. Apa dia lagi apa ni? Jadi kamu sakit gigi? Iya, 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 iya. Gigi, sakit gigi. Apa lah, yang mana? Kamu pacak lagu lamo bae lah. Iya, lagu lamo, lagu apa? Apa lagu lamo rai tuo? Ayo, yang nyanyi, yo. Ayo, yang nyanyi. Ayo, yang nyanyi. Iya. Ayo, aku nyanyi, dangdut, nah, dangdut tadi ini. Iya, iya, duit, duit. Oh, nyantai aja. Eh. Nyanyi, nyanyi apa kamu? Eh, kamu dulu ngomong nyanyi, belok, belok. Ya, kamu ada lagu apa tahu? Ya lah, sakit hati. Nah, sakit hati. Gigi apa? Kalau terbakar api. Terbakar api. Kalau tertusuk duri mungkin, masih dapat ku rasa. Asik. Cuma karena rupiah. Lalu tega berpaling muka. Tak mau menatap lagi. Kecewa. Kecewa hatiku. Terluka karena dia. Makan dulu. Makan dulu, kalau datang, kalau aku dak setuju. Tinggal tu. Bayar, bayar, tenang deh, pendek, baca deh, bayar, mana? Ah, bayar, coba nyanyi dulu. Nyanyi dulu. Aku ngenjuk uang bae 20.000, kamu 5.000. Ah, pasti hubung. 100.000. Ya, gampang. Makan gitu. Aku buat KS dulu. Sini, makan kita.